Telep namminersortunngorsaaneranut kinguaattoornerit Naalakkersuisuniit Inatsisartunut ilisimatitsissutigineqartarsimanngimmata politikerit pakatsissimaarput. Pakatsinarpoq, suliaq ingammik imatut oqariartuutigimmassuk, piffissaligaanngitsumik unitsipparput. Nunatsinniit nunanillu allaniit nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani uani Qanoq oqartitsinerput kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli Nuummi Nuussuup ilaani Paarnani ikuallassimanermut tunngasumik aallarniuteqassaagut. Paarnani inissiat quleriit ilaat marsip 21-ani ikuallaffiusoq ikuallattoqarsimatillugu misissuisartut misissuiffigalugu naammassipput. Inerniliussarlu politiinit ullumi saqqummiunneqarpoq. Qamani Paarnani inissiat quleriit ilaanni pingasunngormat misissuinerit aallartinneqarput, paasisallu massakkut saqqummiunneqarput. Inimi ikuallanneq aallarteqqaarsimavoq. Ikuallannerli sakkortusimammat ikuallannerup aallaavia sunarpiaasimanersoq paasineqanngitsoorpoq. Tassani peqqutaavoq ikuallassimasoq assut ikuallassimagami. Taavalu ukua pequtit, tassami inimiittut taakku tamarmik aamma ikuallassimallutik. Taamaattorli inissiami piaaraluni ikuallatsitsisoqarsimaneranik takussutissaqanngitsoq politiinit naqissuserneqarpoq. Paasissutissanik ersittoqanngilaq arlaatigut taakkua ikuallajassuutit imaluunniit qaarsinnaasut taakku atorneqarsimanerani. Imatut paasillugu piaarilluni taanna inneq aallartinneqarsimanera taanna arlaannik takussutissaqanngilaq taamaattoq. Aammali. Gassit arlaat taakkua attuumassuteqanngillat ikuallannermut. Atortorissaarutit sarfatortut aamma ikuallannermut pissutaanngitsut politiinit paasineqarpoq. Innaallagiaq aamma peqqutaasimanngillat. Ikuallannerup aallartinneranit qatserisartut qatserilernissaasa tungaanut 40 minutsit missaat ingerlasimavoq. Angutit marluk ajunaarput ataaserlu alla silamut pissilluni annalluni. Taavalu tassa 40 minutsit missaat qaangiutermat taakku qatserisartut qatserillutik aallartissimasut. Taava tassa ikuallanneq 40 minutsit missaani ingerlaarsimasutut nalilerpaat. Taamaammallu politiit innuttaasunut inassuteqarput. Røg alarmeqarsimagaluarpat allatorujussuaq aamma isikkoqarsimasinnaagaluarpoq, imaassinnaavoq tassami annassimasinnaagaluartut, taanna aamma innersuukkusupparput politiininngaanniit, inuit angerlarsimaffimminni lejlighedini røg alarmilersarnissaat taakku inummik annaassinnaammata. Danmarkimiit Nuummut misissuiartortut ikuallattoqarsimatillugu misissuisartut marluk Sarfamullu immikkut ilisimasalik ullumi tallimanngornermi Danmarkimut aallarput. Ilulissani qimminut nerukkaatissanik pisiniarfinni pisiassaaruppoq. Tamannalu uumasut nakorsaata ernummatigaa. Avannaani illoqarfiit annersaanni maani qimmit 1200 missaanniipput. Taakkununngalu tassa qimminut nerukkaatissani panertunik pisiniarfinni pisiassaaruppoq. Kingullermik taama pisoqarpoq ukiut 15-it matuma siorna. Qimmit ukiumi issinnerani nerisaqarluarnissartik pisariaqartittarpaat, pisiassaqannginneranilu qimmiutillit qaleralittaminnik nerukkaasarput. Nerukkaatissaarunnerup kingunerisaanik ajornerusumik uumasut nakorsaat maannamut naammattuuisimanngilaq. Kangerluulli sikua allanngussagaluarpat pissutsit aamma allanngorluinnariaapput. Issituationen inde på Isfjorden ændrer sig, så der vil blive fisket mindre. Kangerluup sikua allanngoriasaarsinnaavoq. Taavalu aalisarsinnaaneq ajornarnerulerluni. Maanna aalisartoqarsinnaavoq. Kisianni aamma qimmiutilippassuaqarpoq aalisariarsinnaanngitsunik nerukkaatissanillu pisariaqartitsisupilussuarnik. Og som er rigtig meget afhængig af hundefodret. Ilulissani niuertarfiit Centermarked aamma Pisiffik naapertorlugit umiarsuaq tikittussaq tulleq nerukkaatissaanik nassataqassaaq, qanorli annertutigisunik nassassanersoq apeqqutaaginnarpoq. Savaatillit kuannersuarnik qinngornernik ulorianartulinnik aatsitassanik, tassa uranitalinnik, piiaasoqalernissaa ernummagaat. Tamannalu pinngortitaq avatangiisillu pillugit peqatigiiffimmiit Avatamiit ippassaq ilalerneqarpoq. Kujataani savaatillit nunalerisullu qinngornernik ulorianartulinnik aatsitassarsiortoqalissappat savaateqarnerup nunalerinerullu innarlerneqarsinnaaneranut ernumapput. Savaatillit aarlerisaasa ilagaat piffissami killilimmi aatsitassarsiortoqalissagaluarpat ukiorpanngortuni inuussutissarsiutigisartik inuussutissarsiutigisinnaajunnaassallugu. Tamannalu Avatap siulittaasuaniit ippassaq ilalerneqarpoq. Qanga. Når politikerne siger, at alle de andre erhverv sagtens kan drives ved siden af Politikerit Kuannersuarni aatsitassarsiorfissap eqqaani inuussutissarsiutit allat ingerlanneqarsinnaasorigunikkit, taava isumaqarpoq politikerit ajornartorsiummik paasinnissimanngitsut. Siumuminngaanniit Inneqi Kielsen tamassa. Uani Avatap siulittaasua Mikkel Myrup oqarpoq politikerit suliassat suliarisimanngikkaat oqarsinnaagunik ernumanartoqanngitsoq uranisiortoqarluni savaateqartoqarsinnaasoq. Taassumunnga qanoq qisuariaatissavat? Tassami politikkikkut aalajangersaasoqarsimavoq aamma inatsisileriteqarluni 2009-mi. Tassani inatsimmi qulakkeerneqartussatut aalajangiunneqarnikuuvoq politikkikkut inuiaqatigiinnut avatangiisinut taavalu qanittumut uumasunut sunniuteqannginnissaa assigiinngitsutigut ajortunik taanna qulakkeerneqartariaqarnerani inatsit imaqarpoq. Taannalu sunami tunngavigalugu illit ernumanngilatit taava, suut misissuinerit tassa aallaavigalugit ernumanngilatit? Ernumannginnissamut una oqariartuutigerusuppara inatsisitigut periarfissaq aajuna maleruagassaq taanna allanngortinneqanngilaq suli. Tassa imaappoq inuiaqatigiinnut ajoqutaanngikkuni savaatilinnut taavalu assigisaanut najugaqartunut qanittumut immami aalisakkanut immami naasunut nunami naasunut taava taanna qulakkeerneqarsinnaassappat taavalu torersumik qimanneqarsinnaassalluni aatsitassarsiorfik. Kisianni tassa taakku ukua maannakkut savaatillit 14, tassa 28 Narsap eqqaaniittut 14 taakkunannga ernumapput, taannalu tassa ernumasupilussuupput, tassami mingutsitsisoqariaannaavoq. Sunarpiaruna misissuineq aallaavigalugu illit ernumanngitsutit immaqa inatsit una pinngikkaluarlugu? Tassami oqarsinnaavoq qinnuteqaat suli nassiunneqarsimanngilaq. GME-minngaanniit Narsap eqqaani aatsitassarsiorusuttunninngaanniit. Taanna nalilersuineq pissooq tassa qinnuteqaat nassiunneqartareerpat tassa savaatillit soorunami aamma tusarniarneqartussaassapput tassani. Atuisuupput nunamik, qanigisaaniipput, aamma tassani VVM-imi taaneqartartut assigisaalu sakkut atorlugit qulakkeerneqartussaapput inuiaqatigiinni ajortumik inissitseqannginnissaa. Inneqi Kielsen, qujanaq takkussinnaagavit. Pituffiup eqqaani eqqakkat ulorianartut matoorunneqarput. Eqqakkat ulorianartut Pituffimmiittut Kalaallit Nunaannit annissorneqarnissaat isumaqatigiissutigineqarnerani Naalakkersuisut avatangiisinullu ministereqarfiup EU-mi malittarisassat arajutsisimavaat. Taamaalillutik eqqakkat ulorianartut 3500 tonsit Dundasimi matoorunneqarput. Pilersaarutit malillugit eqqakkat Danmarkimut nassiunneqartussaasimapput. EU-lli inatsisai naapertorlugu eqqakkat Danmarkimut eqqussorneqarnissaat inerteqqutaavoq. Avatangiisinut naalakkersuisoq Mala Høy Kúko eqqakkanik matoorisimaneq illersorneqarsinnaanerarpaa. Avatangiisit pillugit peqatigiiffik Avatap eqqagassat ulorianartorsiortitsinnginnerannut uppernarsaatinik takorusuppoq. Greenland Express Group aamma Alu Airlines Kalaallit Nunaata iluani niuernermik aallaavilimmik ilaasunik timmisartuussisinnaanissaminnut naalakkersuinikkut akuersissummik tunineqassasut Naalakkersuisut aalajangiuppaat. Alu Airlines aamma Greenland Express Group Kalaallit Nunatsinnut aammalu Kalaallit Nunatsinniit ilaasunik angallassisinnaanissaminnut qinnuteqaataannut angallannermut aqutsisoqarfiup tusarniaassuteqarnerani Naalakkersuisut akissummik akuersaartumik tunniussissallutik ilanngullugu aalajangiuppaat. Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfiup aalajangertussaassavaa akuersissuteqartoqassanersoq. Tele-Postip sullissinermi namminersortunngorsaanera Naalakkersuisuniit aprilip aallaqqaataani atuutilernissaa piumasarineqarsimagaluartoq sapaatit akunnialunnit kinguaattoorpoq. Tamannalu isornartorsiuisuniit suli naammagineqanngilaq. Sullissinermi namminersortunngorsaaneq kinguaattoorpoq. Den er ikke stillet i bero, men den er forsinket, fordi vi ikke er helt klar med det endnu. Unitsinneqanngilaq, piareersimannginnattali kinguaattooqqavagut. Suliassap ajornakusoornera tamassumunnga peqqutaavoq. Nunatsinnimi nutaarluinnaavoq sullissinermi namminersortunngorsaanerup ingerlanneqarnera. Innuttaasut akikinnerusumik internettitaarsinnaanissaannut kingusinaarneq isornartorsiorneqarpoq. Pakatsinarpoq, suliaq ingammik imatut oqariartuutigiimmassuk, piffissaligaanngitsumik unitsipparput, tassa imaappoq. Naluartoq qaqugu suliaq naammassiniarnera. Jamen, jeg synes, det er rigtig irriterende. Den har jo sådan set skulle være færdig siden november, og det er jo rigtig ærgerligt, at man så bliver forsinket igen. Uumitsinnartorujussuuvoq, unami suliaq novembarimili piareersimasinnaagaluarpoq. Ajuusaarnarpoq kinguartinneqaqqimmat. Ajornartorsiuteqarsimappat piaartumik suleqatigiinnermi aaqqiissutissamik pilersaarusiortoqarsinnaavoq. Telemiilli nutaamik pilersaarusiortoqalereerpoq. Så vi arbejder lige nu på at lave en ny plan, som jeg håber, vi kan komme ud med. Maannakkut pilersaarusiorluta aallartereerpugut. Neriuutigaaralu sapaatit akunnialuit qaangiuppata qaquguorpiaq anguniakkap naammassisinnaanera saqqummiussinnaalerumaarlugu. Suliap kinguaattoornera pillugu Naalakkersuisup Inatsisartunuttaaq nalunaaruteqarsimannginnera aamma iluarineqanngilaq. Jeg synes, at man skal informere Inatsisartut, når man er naalakkersuisoq for et område. Naalakkersuisup akisussaaffimmini pingaaruteqartumik pisoqarpat Inatsisartut nalunaarfigisussaavai, pisoq pingaaruteqarpoq. Telep kisimi imaluunniit attuumassuteqartut ilamininnguisa kisimik pingaartitarissanngilaat. Inuiaqatigiinnut tamanut pingaaruteqarpoq, taamaattumik politikerit aamma ilisimatinneqartussaapput. Naalakkersuisummi akisussaaffeqarput. Paasititsinissaminut, ingerlatitseqqiinissaminut akisussaaffeqarpoq. Aammali akisussaaffik sulisuniittoq ersarissarneqarpoq. Ansvaret ligger ved Naalakkersuisut. Ansvaret for, at opgaven ikke er løftet, den ligger ved Tele. Akisussaaffik Naalakkersuisuniippoq, suliassalli naammassinissaanut akisussaaffik Telemiippoq. Ineqarnermut, sanaartornermut attaveqarnermullu naalakkersuisoq Knud Kristiansen unnummut Qanoruumi toqqaannartumik apersorusussimagaluarparput. Taannalu Københavnimi ataatsimiigiarnini peqqutigalugu pisinnaanani nalunaarpoq. Sapaatip akunneratali tulliani apersorneqarnissaminik periarfissaqarneqarluni. Yemenimi sorsunneq inunnik ikiuiniarnermik ajornakusoortitsilerpoq. Taama nalunaarpoq FN-ip qimarnusunut ikiuiniaqatigiiffia UNHCR. Pikititsiniat Iranimiit illersorneqartut Saudi Arabiamiit sakkutooqarnikkut tapersersorneqartunut Naalakkersuisunut januaarimili sorsulerput. People's lives and safety and security is at risk. Inuiaqatigiit inuunerat illersorneqarnerallu aarlerinartorsiorpoq. Arnat, meeqqat aammalu utoqqaat qimarnupput. Toqusut ikilerneqarsimasullu akornanniipput. Nalunaarsukkagut malillugit toqutat ilaanniipput meeqqat 70-iniit amerlanerit. UNHCR-ip ilaatigut taakkartorpaat napparsimaviit aammalu atuarfiit saassunneqartunut ilaasut. USA-p qeqqata kitaatungaa anorersuarmik eqqorneqarpoq. Showing you the base of a home. Chicagop avannaata kitaani ikinnerpaamik inuk ataaseq anorersuarmik ajunaarpoq, inuillu arfineq-marluk aqqunarsimallutik. Illorsuit arlalialuit pioneerussimapput. Illoqarfimmi Rochellemi Røde Korsimiit inissiigallartarfimmik ammaasimapput inunnik 10.000-inik najorneqarsinnaasumik. Aqquserni arlallit matuneqarsimapput innaallagissanut ledningit uppikaatitersimammata. Timmisartuussinissat 900 Chicagomi timmisartoqarfinni marlunni pisussaagaluit taamaatiinnarneqarsimapput. Deja espacio libre, por favor, caballeros, son tan amables. Un poquito de espacio libre, por favor. Spaniami inuit 11-illit ajortumeerinianut ilaasutut pasineqarlutik tigusarineqarput. Islamisiortut Cataloniap avannaatungaani saassussinissaminnik pilersaarusiorsimasut politiit isumaqarput. Illoqarfinni tallimani sumiiffinni 17-inik tigusarinninniarnermi politiit 360 missaat peqataasimapput. Tigusaasunut ikinngutaasup qunusaarinianut atassuteqanngitsut uppernarsarpaa. Descubrimos el Islam a base de personas, sentimos que nos llenaba por dentro. Islamip naleqartitai ajunngitsuusut inunniit allaniit ilisimalerparput. Tamanna qujassutissaqarfigaarput misigigatta ullumikkut inuulluta ajunngitsut. Sorsunneq illernartoq uatsinnut attuumassuteqanngilaq. Taavalu maannakkut Sisimiunut attaveqassaagut. Tassa nipilersornikkut festivali angisoorujussuaq Arctic Sounds Festival maannakkorluinnaq ingerlanneqaleruttorpoq. Suleqaterpullu Nathan Kreutzmann Sisimiuni Taseralimmiippoq. Nathan, massakkorluinnaq susoqarpa? Ja, tassa unnuk manna maani Taseralimmi Sisimiuni nipilersortut aallartilluareerput. Tassa nipilersornerit piffinni assigiinngitsuni pingasuni ingerlanneqartartussaapput. Tassa Hotel Sisimiuni, taavalu maani Taseralimmi aammalu timersortarfimmi naggaserneqarumaarlutik. Maannakkorpiaq Danmarkimeersoq C.S. Nielsen maani Taseralimmi appisimaarpoq. Maani Taseralimmi koncertit tassa naggaserneqassapput unnuap qeqqanut, tassani Small Time Giants appikkumaarmata. Maani Arctic Sounds Festivalimi aaqqissueqataasut ilaat nikorfaqatigivara Nuka Alice Lund. Nuka, uani aaqqissuussinerit maannamut qanoq ingerlappat? Tassa aaqqissuussinerit unamminartortaqartuaannarput, kisianni tassa ingerlalluarput, ingammik nammineq kajumilluta sulisoqarneratigut ingerlalluartutut nalilersinnaavagut. Qanormi taanna ila taamatut aaqqissuussineq angingaatsiartoq soorunami arlaatigut unammillernartoqarsimassaaq? Suu. Sukkut unammillernartoqarpa? Ullumikkut unammillernartuuvoq Sisimiut mittarfianut timmisartut ataaseq tikissinnaannginnami, taava nipilersoqatigiit Kimiakkut tikinngitsoorput. Kimiakkunnilu erinarsortoq Miki Thomsen aamma Torluukkunni erinarsoqataasinnaajunnaarluni. Taavalu Danmarkiminngaanneersoq Jakob Svendsen aamma tikinngitsoorluni. Taava taamaasilluni pilersaarutit piffissaq kingulleq allanngortitipallappagut. Kisianni ingerlarujoorput, qujanartumik maani nipilersortartorpassuaqarami. Naggataatigut illit suut qilanaarinerpaavigit maani aaqqissuussinermi? Uanga aaqqissuusseqataasutut qilanaarinerpaajuara inuit tusarnaariartut amerlasuujunissaat. Ila ukua nipilersortartorpassuit pikkorissorpassuit maanga Sisimiut tikinnikuupput tunniussaqarusullutik. Inuit aamma tigusiartorniarilittoq festivali iluatsilluarneruniassammat. Nuka Alice Lund, Arctic Sounds Festivalimi aaqqissueqataasoq, qujanaq apersulaarsinnaagakkit. Qujanaq. Taavalu oqaatigereerparput ippassaq maani festivalertitsineq aallartittut. Ippassarlu ammaanersiornermi susoqarsimanersoq takulaariartigu. Welcome all of you to the Arctic Sounds Music Festival. Woohoo! Tusarnaariat tikilluaqqusaareermata nipilersorneq aallartissinnaanngorpoq. Silanuan, perfect day, down Sisimiut Bay. Pissangaqaanga tassa aatsaat aallartilerami. Arctic Sounds Festival ukiup aappassaa ingerlanneqartoq nipilersortartunit nunatsinneersunit, Islandimeersunit, Savalimmiuneersunit, Sverigemeersunit, Norgemeersunit Danmarkimeersunillu peqataaffigineqarpoq. They kept going. Now her daughter has a brother. Festivalilu sioqqullugu sumiiffinni assigiinngitsuniit nipilersornermik soqutigisallit pikkorissartinneqarput. Festivalilu ammaanersiorlugu nipilersukkat peqatigiillutik suliatik appisimaarpaat. Nuannersorujuk soorunami atoreeraluarpagut uagutsinnuinnaq, taanna allaat immitsinnut nalunngereeratta, kisianni koncertivittut atorlugu aamma misigisat nuannerpoq, taavalu inuit naggataatigut oqarfigigaangat torrak kalaallisoorpaluttumik akulerussatit pingaaruteqarput, nuanneq pissarsiaqarnartorujuk. Nipilersukkallumi atorneqartut akuleriiaarput eqqissisimanerniit. Qititassaqqissunut. It was only for a minute. Can't quite recall now. And even though my head was spinning, it was hard. Rappertunillu. Allamiut kalaallisut appisimaarnerannut. Nuannersorujussuaq, allat nipilersortartut taalliortartut naapillugit taamatut. Tusarnaariallumi aamma nuannisaqaat. Tusarnaarlugit nuanneq, soorlu sequnngiinnartarluni ilaannikkut, soorlu klangi imaat, soorlu inimi energi tunniussaat nuannernermik. Arctic Sounds Festivali ukioq manna nunatsinniit nunanilu avannarlerni nipilersortartuniit 30-niit peqataaffigineqarpoq. Ukiullu siulianiit sanilliutissagaanni nipilersortussat marloriaammik amerlisimapput. Siorna siullermeerami misiliutaagami. Taava siorna iluatsilluarmat tunngavissaqarnerugatta amerlanernik qaaqqusinissatsinnut. Aamma siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu neriuutigaarput soorlu Sisimiuni unnuiffissat amerlisinnaasuuppata inuit amerlanerit maanngartissinnaanngussallugit. Peqataasullu aamma angusaminnik naammagisimaarinnipput. Pissarsiaqaatigaara imatut sanaakka nammineq erinarsuusiakka allannerusalernissaat taavalu eqqarsaatit pissarsiat ullormiit ullormut atortalernissaat immaqa oqaluttualiorneq silamut anilluni allataqarneq. Festivalilu sapaatip tungaanut ingerlasussaammat tusarnaariagassat amigaataanngillat. Malinnaaffigerujussuakka, paarlakaajaaterujoorlugit, taavalu pissangalaarpunga atuaqatikka aamma appisimaartussaagamik bandimi ateqarlutik Atsinnermiut. Taava aamma Small Town Giantsikkut qilanaarisorujussuakka. It was only for a second. Tassuugunnguaq Sisimiuninngaanniit siullerpaamik tallimanngorneq unnuppat maanna aallakaatittussaassooq, pissanganaq. Taannali pitinnagu sapaatip akunnerata naanerani silassamik ilimasaarut Minik Jeremiassenip saqqummiutilerpaa. Maanngaanniit sapaatip akunnerata naalluarnissaanut kissaappatsigit, unnussiorluarisilu.